Hello and welcome back to our channel. Are, people of Jalukie, most awaited Zeme film is going to screen in your town. So get ready to watch. It will be screening on that night. Oh, that is tomorrow. So everyone get ready to watch. We are coming. Leim ramme, rangim ramme. Jalukie ge Zeme film pie ra wang lo noi. Ise. Sai film de. Jalukie bam ramme mei lang ai da kai noi. I hang la de noi. Ayo, chong de si, mi si ma le ni. Ba na hai, helmet ke. Ba bung ne. Oi. No da, thank you noi. Thank you noi. Noi. Chalo. Getting ready for Jalukie. Friend, we have started our journey. ये क्रॉस करके हम लोग जालुके आया है। जालुके के रहने वाले हमको इंतजार करके रहना, ठीक है? Hello, people of Jalukie. We are coming. We both of us, we both Zeliang are coming to see Nagaland. क्यों हम लोग को ओवरटेक किया रे? अरे बेंगेला। Yes, we took more than 1 minute to cross this tunnel. So, Nagaland ge bambe leine, anui Zeme gu film ze, nangnui ne gui ze bambe ze, anui ribi leu se du, namai a nangnui gu state ge kai gui de lei, daga ticket an available la lei, zaine screening tew ra lang rabe bam zene, Jalukie ge kai gu lei, chide date 9 benai 10, apau ke ge kai gu lei March ge. Da ze hai bena ready tew lu ze bam ku lau, zaine chau gume, nangnui ramme screening tew nei ze, nangnui ram gu de wangchang aibe lu nei zai a. Achu contact tew lu lau, kane ge ziemna chamlangbe, minimum ziemna haina bam di zai, nangnui ram gu de tatchang lu ze screening tew gu lei, daga nangnui ram ge ziemna pi ra kau, mina haina la de lei zai a, achu contact tew lau, i ne nangnui ram ge apau, anui gu Zeme first ever feature film ze, a Zeme gu railangbe film ze, nangnui ram ge teiwang gai gu lei, nangnui ne gui ze bambe ze, namai a nangnui gu state ge du, Nagaland ge du, screening tew gu de lei, zai ne ticket mi zene, hai kat, zai, pihi zene tingmui ntha seruk, aigum hige la chu gu lei. Zai ne chau gume nangnui ram ge screening tewbe lu nei ze village ge tat ra chang di zai, nangnui ram hangge mina haina bam di zai, ticket village level lang ne 50, mina hangkat ge, kang rengeu, kang rengeu ne lu gu lei. Kane ge ziemna haina chang ra ge, wang ra chang ra gu lei. Haina ram du, haina pi ra kau la de lei zai, nangnui ram, ni ta chang ching, nangnui ram ne screening tew leibe. A gu view tew ze bamme, zai ne Nagaland me leine, apau ne nangnui ze chi tau la lei. Achui Nagaland bau du pei ze progress i ze tew wang ra hangge ziegene, nangnui ta ge i zai ne a gu team me bau wangbe ge ta wang rap leine gu anui hang du kekie tew tui ze bam lau. So, a keraibe video gene i zai na ze dau dai ke lei. So, thank you so much for watching this video. See you again in the next video. Bye.